kha zan i thawngṭha a chimmi kha ti ding bak khan kan nunnak dihlak in kan lungthin kutka kaupi kan on hna lai i thawngṭha chim kha kan ngai hna lai timi te kha kan van sawm hna. Thawngṭha chimtu Bawi Khrih in kan sawm i kan zapi zapei biaknak in sawm hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tu bantukin caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kei zong lawmhnak tampi ka ngei. A hlei in tuzaan hna cu nubu hruainak in donghnak kan i pum a si i cun kum donghnak zarh zong si fawn caah khan ka keimah caah hlei in sung khun kai lawm tuk ti kha kan chim ta ka duhmi si. Cun kan tlawng kip zong van kan pumpi le cungah kan lawm tuk. Ai pu mithmai thar te kan hmuh hna tuzaan. A sunglawi ngai kan van tam ngai tiah ka ruah le ka taksa lei in keimah zong ka tha nuam ngai te hi pin lei zongah thazaang chuah chin ko hna si ti kha chim ka duhmi si. E Pathian zaangfahnak in Khrihfabu tete ka kalnak ah khin ai pum kho ti lomi Khrihfabu kan um cun khi social media ah khin cun mu tur cawl ngai tung i a chungril taktak ah a drok ngaimi Khrihfabu khi an um ngai. Kan nih ka mino hna khi kumpi kum khat chung nai kum dongh lai hang te lo kha thlacawn hna kan van lak zarh fatin ti awk tein choir kan ram khawhmi khi Khrihfabu tampi na rak kan tluk lomi bak si mi khi khi kan i theih lo in mu ka khawi kan rak teinak hna cun zanlei ningani fatin te au chuak a chuak bun peng kan chuak zongah kum chuak tiang ti kan pum khawhmi hi Bawipa ṭhatnak ko si cu Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan pawngkam zei bantuk Khrihfabu dangdang khi khua state dangdang cio zong pumh khawmh ngol hna hmanh seh, Bawipa biak ngol hna hmanh seh, Bawipa hmai ah rak kun i amah upatnak le thangṭhatnak pek ngol hna hmanh seh law kannih Khrihfabu cu zeitik hmanh ah kan ngol la lo, a forh tun kan a forh chin la ti hi tuzaan ca zong a thar vun nolh ṭhanmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu kan derthawmnak tahfung pakhat cu zeitluk in dah pumhkhawmh kan ṭhawn ti khi si. Zeitluk in dah pumhkhawmh kan ṭhawn timi nih khin Khrihfabu kan boruak hi tampi a chim ti si. Cucaah cun hmailei zongah kan lungthin te chia peng hna usih law pumhkhawmh hi thazaang pe peng ko hna usih. Pumhkhawmhnak ah a rak chuak kho lomi kan hawile kom zong kha sawm khawh kan i zuam hna usih. A chuak kho lomi ca zongah khan he tiah thlacamnak in bawm hna usih ti kha ka hin lawmhnak chim pah in biahmaiṭhi bantuk ah van chim ta ka duhmi si. Cuti si ahcun Cathiang chungah van lut colh ko hna usih law tuchun tuzan kan dihlak tein thazaang la ṭi hna usih tiah kai thimmi Cathiang cu Galati cakuat dal nga nak chung dal ruknak zawn khan si lai. Galati cakuat dal ruk relnak pasarihnak kha si lai i pasarih te lawng kha kan rel la. Nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Thla tawi ding van cam ta la. Maw Bawipa, kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah Maw Bawipa na min thangṭhat si ko seh, sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, Pathian pakhat lawnglawng a ummi cucu nangmah na si. Bawipa nangmah pinah Pathian dang ahohmanh Bawipa an um lo. Van le vawlei a sertu hi Bawipa Pathian nangmah na si. Kan hmuh khawhmi thil siseh, kan hmuh khawh lomi thil siseh, Bawipa nangmah nih na ser hna i nangmah caah Bawipa na ser hna. Kannih zong Bawipa na kan ser tikah hin nangmah caah Bawipa na kan sermi kan si. Nangmah na sunparnak an petu dingah na kan sermi kan si. Kan si. Na rianṭuantu dingah na kan sermi kan si i vawlei ah na pennak kauhter dingah, na ram kauhter dingah Bawipa na kan sermi le kan nun na kan zuahmi le nizing fatin te ni ceu dawh thar na kan phakter ṭhanmi a si. Maw Bawipa, nihin ni tiang kan dam, kan thaw, kan chuah, kan mi kan au, kan ke le kan kut kan cawlcanghter khawh, na biakinn thiang tiang Bawipa kan rak phak khawhmi hi Bawipa na dawt, na zaangfahnak le na velngeihnak a si. Na cungah Bawipa lawmhnak bia kan chim. Tuzaan caan zongah maw Bawipa, a nungmi na bia hmangin thazaang lak ṭhan Bawipa kan i tim. Bawipa, hi kan chim dingmi kan na bia hi Bawipa nangmah nih tuzaan ah a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan law a chimtu ngaitu kan dihlak caah thazaang thar Bawipa a si i hi pin lei kar kan hlannak ah lam ding lam ṭha kan hmuhsaktu nangmah na rian kan ṭuannak ah thazaang a chuah kho chinmi kan si nakhnga le Bawipa na dawt na zaangfahnak a thar in kan hngalh ṭhan nakhnga le Bawipa kan Pathian ruahchannak a ngei lomi nih ruahchannak a thar in kan ngeih nakhnga le Bawipa lung a dongmi hna nih thazaang thar he kan ngeih nakhnga hi na Cathiang kan relmi hi nangmah nih a thar thlaw kan chuahpiak. Kan nunnak, kan caan, kan sining, kan zeizong vialte nangmah kut ah a thar chan ṭhan buin na Fapa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuna Cathiang kan relmi kha Galati cakuat chung in a si. I cakuat si i Galati cu Paul nih a ṭialmi si ko. Paul nih Galati peng i thlanglei kam hrawng i ummi Khrihfabu sinah ca hei kuatmi hna a si. Paul nih hi cakuat a ṭial tikah zeidah a tinhmi si tiah cun zumhnak in thiamcoter kan si ti kha fakpi in dirkamh le kilhkamh a duhmi a si ti kha pakhatnak ah cakuat umtuning te van chim ta ka duhmi si. Le cakuat a hmasa lei kan zoh si ahcun Paul nih thawngṭha dik taktak pakhat lawng a um a tinak le amah a konglam lamkaltu a sinak kong le zumhnak in thiamcoter kan sinak le Hagar le Hagar le Sarah te hna khan tahchunhnak van lak i zumhnak lawnglawng Pathian nih miding mifel ah kan cohlan ti kha cakuat hramthok le van chimmi si. Dal nga dal ruknak zawn ah khin Paul nih fakpi in a kan chimhmi cu Khrihfa nun si. Khrihfa nun hitihin zumhnak in thiamcoter kan si cang caah zumhnak thawng lawnglawng in Pathian he kan rem cang caah hin zeitindah kan nun ne lai ti kha Paul nih dal nga dal ruknak zawn ah hin a kan chimhmi si. I dal ruknak ka van relmi kha Khrihfa nun kong a si. Khrihfa nun kong a si. Paul nih dah ti tiah cun nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai e ti. Zuntu hna kan nun kong Paul nih a kan cawnpiak. Le mi nih a tuhmi cu a zun ko la timi khi Paul nih zei he dah tahchunhnak a kan lakpiak kan ti si ahcun Khrihfa nun hi lo rianṭuantu hna he kan i khat ti khi Paul nih a langhter duhmi si. Lo rianṭuannak cu ka van chim tikah khin khi kan hnathlam khin kan mitthlam khin kan sui khawh dih cio lai tiah ka ruah. Zeicahtiah Laitlang lei in khi bantuk lo tuahnak in ai cawm pengmi kan si caah khin le lo kan tuah tikah kan tuhmi te kha kan zun. Facang kan tuh si ahcun facang kan zun, kawm kan tuh si ahcun kawm kan zun ko. A dangdang kan cinmi tete zong kha kan cin bantuk tein kan zun ve ṭhiamṭhiam. Cu bantuk cu Khrihfa nun zong hi a si ee a kan ti Paul nih. Zuntu kan nunnak zong ah hin kan nun lio i kan tuahmi kha kan tuah kan nun lio bak ah kan zun ṭhan a ti. Cucaah zumtu hna nih hin lo rianṭuantu pawl bantukin kan tuhmi kong ah kan ralrin a hau ti kha hikan Paul zong Cathiang chungah kan cawnpiakmi si. Le zeiruangah dah mi Cathiang te hi kai thim ti si ahcun naitan Christmas kong he pehtlai in si. Naitan Christmas kong he pehtlai in si. Naitan Christmas cu kan i nuam tuk cio hna ho paoh. Khi mall ah kan kal, thil an sale kan ti, an discount kan ti, thil kan cawk, restaurant ṭhaṭha rawl kan ei, cun inn le lo ṭhaṭha kan ṭamh, leng kan khawm, carol kan vak, kan i nuam taktak hna. Sunglawi taktak in kan lam hna, kan i nuam tuk hna. Ka zong kai lawm tuk ko, kai nuam tuk ko. Cun kan i lawmh awk zong khi a si fawn. Zeicahtiah misual kan khamtu Messiah a chuah cang tuk. Kan i lawmh ne lo ah zeicah zeitik caan ah dah kan lawmh ti lai? Kan i lawmh awk hrimhrim a si. Kan sunlawih awk hrimhrim a si. Kan laam ding si. Kan din kan ei ding kan nuamh tuk ding a si. Keimah zong ka si ko. Asinain khattelei ah ka ruah ṭhan le tuten kan Christmas i ka emotion tukmi te cu ka lungthin a ka tuaitam tukmi cu zeidah a si tiah cun hi tluk in kan i nuamh lio caan ah hin vawlei khattelei ah cun Jesuh Khrih a chuah le chuah lo hmanh a hngal lomi mi tam tuk pen rak um hi timi kha ka nunnak ah fakpi in a rian van ṭuan. Hi tluk in kan lam le kan i nuam. Aw Bawipa, misual keimah khamhnak ah pei na rat ko hi. Bawipa, kan in sunlawi, kan in thangṭhat ti i nuam ngai kan nih caan kan hman lio ah khattelei vawlei ah cun Jesuh Khrih a rat le rat lo hmanh an thei lo. A chuah le chuah lo hmanh an thei lo. Nangmah le keimah bantukin sunglawi ngai in van i lawmh ve, van i nuamh ve, Pathian Jesuh Khrih van thangṭhat ve zong kha a ruah awk a thei lomi tampi nihin ni ah hin an um. Le mah kha ka ruah ah khin ka lungthin a fak tuk. Hitin kanmah lo hum ah nuam ngai in mall ah kan kal lai, thil ṭhaṭha kan i cawk lai. Lungdiriau ngai kan um la le khi bantuk a thei rih lomi khi hnulei kan chit sual hna la ti hi keimah le keimah zong keimah ca zongah ka phang. Cun Khrihfabu ca zongah ka phang i ka hawikom ca zongah ka phan tukmi si. Le tuchun ni tuzan caan ah hin zeidah hi ka thawngṭha chimmi hi kai tinhmi a si ti si ahcun mission field ah thlaici tuh hna usih ti hi tuchun ni tuzan ka sermon cu si. Anihin kan Khrihfabu ah missionary a thlahmi kan theih ko hna. Dawng zeimawzat te lawng bak hi kan si rih. I ka pukham sinah nan thlah a si ahcun kan theih hna i hmun dangdang nan ṭuan vialte kha cun kan thei hna lo. Cun nan missionary pawl zong kha keimah pumpak hrimhrim in ka va zoh hna, bia ka va ruah hna, an rianṭuannak hmun tiang kha ka va phan. Le kei cu a hmun taktak ah ka va kal caah khin thil sining khi zeitluk in dah a si ti khi ka mit bak in ka va hmuh, ka kut in ka va tong i ka ke in ka lamh. Kan nannih nih cun rian kan ṭuan, innchungkhar inn kan van lawi, innchungkhar herh ah kan buai, kan i kholh rawl kan ei, Facebook kan van kal, Netflix kan van zoh, kan it, a thaizing kan tho ṭhan. Kum le ai thleng lengmang ma ti khin. Khi ti khin kum le caan a liam lengmang caah khin khatalei ral ah zeitluk in dah mi tampi nih Jesuh Khrih thawngṭha an rak herh ti hi kan hngalh awk tuk kan hngal kho lo. Khati ka ti tikah khin phundang khin ruat hrimhrim hlah u, a si taktak mi te kha a si ko. A hmunhma taktak kan phak ah khin lungthin khi tuk aw ai ṭim tawn tuk cu kan thaw khi a pit tuk. Zoh ah khin zaang an fak. Taksa lei kan zoh hna kan zaang an fak. Thil hruk ei awk zeidah kan hruk la ti kan buai lio ah khin a cheukhat cu zeidah hruk awk hmanh a ngei lomi an um. Ka den det cawk lo kan ngeih i zeidah kan i det la ti kan i thim lio ah khin ka den det awk a ngei lomi an um. Taksa lei kap in kan ei din duhmi kong i kan buai lio ah rawl thawthaw kong kan buai lio ah thaizing kong ah a lungre theimi an tam tuk. Yakhain ram ah Shan ram ah kan ram zong ah cu ṭhiamṭhiam thlanglei la tlang ah cun um rih ko. Khi tluk in a buaiba mi lak i kei cu ka va kal cang kan mit ka va hmuh hna tikah khin khi ka ka va kal hnu i hi ka ka phak hnu i ka nun hi ai dang ai khat kho ti lo kei cu. Fangkhat ka hloh zongah khua ka ruat. Thil ka cawk lai zongah kai ruat cikcek. Mi hi ka herh taktak mi a si maw? Mi hi ka herh huaha lo ding mi tlawmpal zeimawzat te ka lung a van ka lawmhter la le hmailei ah a ka simh than te ding thil a si maw? Mi hi nak cha cun misifak harsa mi an tam tuk ṭung. Thaizing kong i a re thei ding mi an tam tuk ṭung. Anmah van bawmhchanh ah zeitluk in dah anmah caah a ṭhathnem ti khi taksa lei ka um ka ruat. Makha taksa lei lawng si rih. Thlarau lei ka van ruah ṭhan hna. Thlarau lei ah Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Roma ngan pahra hme 13nak zawn ah Bawipa min a aumi paohpaoh cu khamh an si lai ti kha. Bawipa Jesuh Khrih min a aumi paohpaoh cu khamh an si lai ti Roma ngan pahra nak zawn khi a ṭha tuk. Mission cakuat bak si. Paul nih na ti ti si ahcun nan kaa in Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah nan ti i nan lung in Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan zumh a si ahcun khamh nan si lai ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Mah khakha Pathian nih khamhnak zeitindah kan tinco ning a si ti Cathiang chungah a kan pekmi a si i cu a kan pek ning in rian kan ṭuan thawngṭha kan chim tikah mi tampi nih khamhnak an tinco tawn. Asinain Paul nih a tanglei ah van kan cawnpiak ṭhanmi cu cu Bawipa Jesuh Khrih cu an theih lo ahcun a ti. An theih lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh la a ti. Cun an auh lo ahcun zeitindah khamh an si la a ti. Cucaah cun khamh an si khawh nakhnga dingah Bawipa min kha an auh khawh nakhnga dingah an auh dingmi Bawipa kha an theih khawh nakhnga ding caah cun thlahtu an hau a ti. Lamkaltu kha kan thlah hna i kha lamkaltu pawl nih thawngṭha a thei bal lomi hna sinah an va kal i Jesuh Khrih thawngṭha an va chimnak in an theihnak in a min an auhnak in khamh an sinak ding kha Cathiang nih Roma ngan pahranak chungah fiang tein a kan cawnpiak. Roma ngan pahra pasarihnak 17nak hna cun zumhnak cu theihnak in a ra, Khrih kong chimnak khan a ti. Cathiang nih hin ṭha tein fiang tein a kan cawnpiak. Khamhnak lam pakhat lawnglawng a ummi cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si. Jesuh nih fiang tein amah a kaa chung hrimhrim in a kan cawnpiak ṭhan. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Mi zeihmanh Pa sin kal nan duh si ahcun keimah sin nan kal hau. Keimah pin dah loin khamhnak zeihmanh a um lo ti kha Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi si. Lamkaltu ngan pali hme 12nak zawn ah Peter nih a kan chimhmi cu Peter sermon ah Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Amah a timi kha Jesuh Khrih si. Amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo a ti. So cucaah cun khi khattelei ral i nihin ni ah kan lawmh i kan i lawmh tukmi Jesuh Khrih hi an lawmh ve nakhnga dingah December thla van phak i an ngeih ve nakhnga dingah lungtho thanuam ngai in 25 hna hi an hngah ve nakhnga dingah si December kan don i sanpio kan chim i kan i nuamh tuk bantuk khin khattelei pin lei ral i an i lawmh tuk ve nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih an bawi ah an ser hmasa a hau. Christmas zong hi Jesuh Khrih an bawi ai sermi hna ca lawng ah takaw sullam a ngeih ko cu. Zumlotu pawl nih an an celebrate len ve inn an ṭamh Santa Claus le zei an ti sihmanhsehlaw an nunnak ah Jesuh Khrih kha an khamhtu le an bawi a si lo ahcun zeihmanh san a tlai lo. Anmah caah khan zeitluk hmanh va tla seh, zeitluk hmanh in chaw le va va ti hna seh, Pathian caah san tlai lo. Pathian caah san a tlai lomi cu zeihmanh san tlai lomi si. Bawipa nih a cohlanmi lawnglawng kha cohlanmi si ko. Cucaah cun nang zong cutin dah khua na ruah ve nihin ni ah hin khi biahalnak tuah kan van duh hna. Khoika zawn dah thlaici na tuh ve? Khoika zawn dah na chawva na tuh? Khoika zawn dah na thazaang na tuh? Khoika zawn dah na caan na tuh timi hi tuzaan caan ah biahalnak tuah kan duhmi hna si. So, atu na cathiang kan relmi chungah pehtlai in tlawmpal te van chim ka duhmi cu Joshua Project timi kan um. Joshua Project cu zeidah a tuah ti si ahcun research a tuahmi an si. Vawlei cungah hin ram zeizat hrawnghrang hi dah Jesuh Khrih thawngṭha nih a phak cang hei ti bantuk nihin ni ah hin zei biaknak dah a karh cang hei ti bantuk cun cuka minung pawl cu zei bantuk minung dah an si zei bantuk biaknak dah a biami an si timi pawl khi research kherhhlainak a tuahmi group khi an si i Joshua Project an ti. Nifatin te ka dawi peng hna. Nifatin te tuni cu mihi ca hin thla kan cam lai an ti. Nihin i thlacamnak te an van thlahmi hna cu Yemen timi ram ah a si le Middle East ram ah a si. Hi Muslim pawl an tam tuknak ram si i an ram ningpi in an miphun ningpi in Khrihfa pakhat te hmanh um rih lo. Khrihfa pakhat te hmanh an um rih lo. Muslim an si rih, Muslim an si. Cu bantuk biaknak hna cu tuchun ni ah an van langhter i thla kan cam hna lai ee ti kha khi phone tein nifatin te an van kan kuat. Le anmah pawl caah khan caan pek tein thla cam tawn kha si. Le ka zong Bawipa thawng in caan zeimawzat te lak in Ka cu ti an van kan kuatmi ka hmuh poah ahcun thla ka campiak lengmang hna. Hitin hitin thla na campiak hna la, an nu cu cu bantuk cu bantuk cu an si, hi bantuk harnak hi an tong, cu bantuk cun a ṭhu dirmi an si ti khi research an tuahmi kan van kan kuat pinah thlacam ning te zong kha kan kuat. Le anmah nih an research kherhhlainak an tuahmi ah an hmuhmi cu atu vawleipi ah hin billion 7.6 kan um ti si. 7.6 billion pasarih le datama paruk kan ti la cu mah kan um i thawngṭha nih a phaknak a phak rih lonak hmun hi billion pathum renglo kan um rih. Billion pathum renglo unreached people group an ti le Bible biafang hmanmi tete kan um cun mission lei ah khin hmanmi biafang tete zong khi an um le mission lei hoih in unreached people tiah an chim duhmi cu zumlotu an si ko. Asinain mikhi pinah zeidah an chim duh rihmi a si tiah cun nangmah le keimah bantukin nifatin te zalong tein thawngṭha ngeih khawhnak, zalong tein zumtu pawl an i pumkhawm i Pathian an thangṭhat khawhnak hmun khi a um rih lomi, a ngei rih lomi, a um rih lonak hmun khi unreached people group tiah an timi hna cu an si. Cu bantuk unreached people group cu billion pathum renglo an si cang, an si tu tiang ah hin. Tam tuk, tam tuk an um rih. Cun research an tuahmi an hmuh rihmi cu atu lio ah hin Muslim hi a karh bik an si ti si. Muslim a karh bik an si. Atu America zongah zei biaknak dah a karh bik ti si ahcun Muslim ṭhiamṭhiam an si cu. America ram hi mu a hlan lio ah America, North America i a hmasa bik missionary a thlahmi cu Adoniram Judson si le Kawlram ah a ra. Kum ruk hnu ah minung pakhat te a tlaih. A hlan lio ah cun missionary an van thlah hna. Adoniram a tuanbia kan zoh tuk zongah Kawlram a um lio ah missionary an van thlah hna. A cheukhat nih an kirtak, a cheukhat ka hmun ah an va thi beh. A nupi zong an thi, kawmtang hna a phum hna, inn hnulei hna a phum hna. Amah lila zong a ruak tiva ah a ruak lawng cungah a thi ti si. Le a hlan lio ah mah tluk in mission rianṭuannak ah ai pumpemi Pathian a rak duhmi ram nihin ni ahcun zeitluk in dah biaknak ah an derthawm? Zeitluk in dah biaknak ah an zorchuk? An mino pawl duhsah tein biaknak he an i thlak chin lengmang. Pathian thei lomi an tam chin lengmang. Freedom an ti, human right an ti. Nulepa nih a lu an laih hna le mah te khan nulepa hngalh loin tam tuk an nunnak ah harnak ruangah Pathian a um ti lo ti hna an um. Rian ka ṭuannak hi kei biaruah ka huam ngai tawn le nai pum maw ka ti tawn hna. Minung paruk nih an ka lehmi cu a hlan ahcun ka rak i pum ko, atu belte hi kai pum ti lo nak a sau tuk cang a ka timi khi an tam tuk. Nan rianṭuannak in va hal ve hna hmanh u law a tam deuh cu kai pum ko na tein a hlan ahcun atu cu kai pum ti lo nak a sau tuk cang an ti. Mah kha tu Laimi kan nun zongah tam duhsah tein kan tonmi si cu. Bu kan dir ka hrawnghrang, America kan rak phak ka hrawnghrang, kan kan ṭhep cio ning cu khuaruahhar bak si. A hlan ah khan cun kan rak i pum ko, Pathian ca kan rak i pe ko. Asinain atu kan zei dah cang? Duhsah tein pumh khawmh kan huam lo chin lengmang. Kei ka caah cun khi a thu san lo. Zeicahtiah America phung culture America culture kal ning si. Cucun khi bantuk hna lak i Lai mino pawl an van i cawhburhmi khi ka cu ka hmuh cia ma kha. Cucaah cun biakinn an fuh panh huam lio te ah hin an cuzat lio te i Pathian biatak in kan ṭemṭawn hna lo i Pathian biatak ah foundation ṭha tein kan thlakpi hna lo a si ahcun nikhat khat ahcun hi ka hi atu ah hin duh zalong tuk in um hmanh hna sehlaw pumpek huam ngai um hmanh hna sehlaw high school an kai college an kai i nulepa mit hmuh loin a sawng hna an va um i zum lotu hna lak le Pathian thei lomi hna lak he an vai i pawl kom i khua an sak tikah khan cun an rak tlung ṭhan ti lai le nulepa he zeihmanh ah kan rel ti lai lo. Laimi cu nulepa dawmi kan si. An zun an ek tiang a fimmi le ai ṭhipimi miphun kan si. Mirang cu an tar tuk zong an kaltak men ko hna. An darling te he nuam chung living together an um. Honeymoon an kal, an kalnak mat khan zalong ngai in freedom ngai in human right kha aupi i kar hlangmi an si. An nunnak ah zei authority hmanh um ti lo. Cu bantuk hna lakah an fale zong khua an sa. Anmah miphun lila zong hi khua an sa. Atu Luther Hebron i Luther Khrihfabu ah caan zeimawzat te rian ka bawmh hna chung zongah an mino ca i budget an hei suahpiakmi hna a hei tam tuk ning. Mino tonnak an ti le nithum nifatin te tonnak kan ngei. Pawnghmuk hi an cawkpiak hna tuktak an hei cawkpiak na hei tam tuk ning. Eh cu re ru cu ka ti. An mino pawl hi ka van zoh pariat hna. An member hi zat ka ti 400 hrawng. An mino pawl an hei tlau tuk ning. America Khrihfabu zong hi cu ṭhiamṭhiam. Online social media ka zoh tawn hna ah khin khi ka cu ka zaang zong an fak ka nih zong khi an chuak fawn. Hrokual ngai khin social media khin an cawlcang le a chungril taktak ah member 2000 3000 hrawnghrang mino hna khi hla remhmi 40 hrawnghrang 30 hrawnghrang te thlacamnak kan van hri lai rawl kan ul hna la van ti si le bang khan cun phone chawnh khawh zong si ti lo, cakuat zong ah an let ti lo, khoika dah an um ti hrawnghrang. Thlarau lei thil kha zeihmanh rel loin taksa lei hrawnghrang cikhat nuamhnak, thathawhnak, lungthawhnak sawsawh menmen in a khi tin kan ti la a chim dah zong khi ka thiam lo. A chungril taktak ah khan kan lut lo tuk ti khi chim ka duhmi si. A muru taktak khi kan kheng duh lo. A chung taktak ah khan duh kan duh lomi khi ka lawhter ko. Biaknak Khrihfabu cu thlarau lei thil he pehtlaimi si. Pathian rian zong thlarau lei thil he pehtlaimi si. Thlarau lei thil zei ah kan rel lo si ahcun zeihmanh a tang lo. Duhsah tete in vawlei nih a kan dolh lai. Hi kal chantiluan hoih in kan kal la le khat kan chantiluan hoih in a kan dawh chinchin ko la. Cucaah cun zeidah langhter ka duh ti si ahcun hi tluk in America zong A hlan lio ah Pathian ah ai biatakmi missionary tampi rak thlahmi si ko natein nihin ahcun America ram ah hin missionary thlah a herhmi ram ah ai tel cang. Mirang pa hna thawng chimnak hna ka ngai le Mirang pa pakhat nih chimmi cu America caah hin thla zong cam ti hlah u ti. Pathian biaceihnak a inn ding lawng a tang cang ee ti America ram ah cun. Pathian biaceihnak fak tuk dir te la America rampi Pathian hmai ah dir te la. Kanmah Chin miphun zong Pathian hmai ah kan dir te la. Zion Khrihfabu zong Pathian hmai ah dir te la. Kan dihlak tein Pathian hmai ah kan dir te la. Korin kuat khat dal nga relnak pahranak zawn ah Paul nih fiang tein a kan cawnpiak. Kan dihlak te hin Pathian hmai ah kan chuak dih te lai i kan nun lio i thil ṭha kan tuahmi in thil chia kan tuahmi ning in Bawipa nih bia kan ceih te la ti cu. Mikhi ka mikhi Bible cacang khi Pathian rian ka ṭuannak ah um sarem lo ah ka tuahtu cu mikhi Bible cacang bak khi si. Rian ah ka khinhmi ah, rian kai khinhmi ah zei bantuk rian paoh siseh law Bawipa rian a si ti ka hngalh ko bu i a catlop i ka ṭuan dingmi ka ruah ah khin ka cat lo. Cun Pathian hmai i ka dir te lai dingmi ka ruah ah khin zan it kho lo ah ka tuahtu cu maw cucu si. Um serem thiam lo ah ka tuahtu cu maw cucu si. Hnahnawhnak te ka petu a ka dawnkhantu peng cu maw cu bak cu si. Bawipa hmai ka dir te tikah hin zeidah ka chim te la timi hi ka ruah ah ka cat bak lo. Atu 2019 ah liam. 2019 chungah Bawipa nangmah ca in zeihme ka tuah ti hi ka ruat le ka chim ding khi zeihmanh ka ngei lo. Ṭial uk te nih hla, sia ṭial uk te nih hla an phuahmi kha ka nunnak hin a ra peng. Hita si ti ahcun a luan cia caan ka nun kong ka ruah ah chim dingmi zeihmanh ka ngei lo timi kha cu bantuk hi si ve cu 2019 liam cang la. Nang zong keimah zong thar ruat ṭhan hna hmanh si tu zan caan ah hin 2019 chungah Bawipa caah zeidah na tuahmi si? Bawipa caah zeidah na pumpek, zeidah na pekchanhmi si? Nikhat caan khatkhat ah Bawipa hmai kan dir te ah khin zeitindah bia na chim te la timi hi tuzaan caan ah fakpi in bia van i hal hna usih law tiah sawm kan duhmi hna si. Le atu kan Khrihfabu chungin ka Pu Kham Sianram sinah missionary a thlahmi dong zeimawzat dong li dong nga te kan si. Le kumvui 2020 chungah hin cun thazaang fak pin pek kan duhmi hna le keimah pumpak ka thlacamnak zong a si bakmi cu 2020 chungah hin innchungkhar pakhat kan dam ko, rian ṭha tein kan ṭuan kan tlaih ko i kan dam ko ahcun missionary pakhat cio cu thlah hna usih tiah kan sawm hna. Nu le va rian kan ṭuan ahcun khi innchungkhar i pa lawng hna rian kan ṭuan ahcun zeiti awk a ṭha lo, America dirhmun ka theihthiam tuk ko. Asinain nu le va ṭha tein rian kan ṭuan, kan dam, kan rian te zong a sinpit ko ahcun missionary pakhat cio thlah hna usih tiah sawm kan duh hna. Nai chir bak lo dingmi cu missionary thlah si. Na nun chung i zeitik hmanh nai chir lo dingmi cu Pathian rian ṭuan si. Nai chirnak vialte lak i a fak bikmi tu cu na dam lio, na ngeih lio, na ti khawh lio i na Bawipa ca na rak i pumpek lomi tu khi nai chir bik te dingmi cu si te la. A sunglawi tuk Bawipa ca rian ṭuan cu. Siah cun nanmah zong atu inn nan va lawi tikah nu le va te zong na ih lai te bia vai ruah u ṭha tein thla va cam ti u. Cun na si kum vui ah kan dollar zakhat te hi thawngṭha a thei lomi hna nih an theih ve nakhnga dingah kan kalter kho ve hnga maw? Thlakhat ah nang na ṭuanmi kei ka ṭuanmi kan van fonh tikah cu zat cu chuak. Hi zat chungin hi dollar zakhat te hi thawngṭha an theih ve nakhnga dingah Jesuh Khrih an khamhtu le an bawi ah an i cohlan ve i zungzal an mit ti lo dingmi hell ram chungin an luat khawh nakhnga dingah kan nu kan pa hi zat te hi kan kalter ve ko lai lo maw tiah thlacamnak te va ngei u law tiah thazaang pek kan duh hna. Mu cu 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 tuzan ka sermon bak si ko hi. Mah kha nan va lawi i kumvui i missionary thah kan duh, cuticun missionary kan thah ve la timi aw an a um sual ahhin cun Bawipa min ka thangṭhat tuk lai. Si hram ko seh ti kan duh hna. Ka cu kan Khrihfabu khi ka cu khi hrokual ngai rumra va ngeih ngai khi ka cu ka duhmi si fawn lo. Missionary tampi thlah hna usih, thlarau tlau tampi rianṭuan hna usih. Pathian biatak dirkamh hna usih, Bawipa thangṭhat hna usih, Bawipa sunlawih hna usih. Pathian hmai ah kun in a sinah lawmhnak chin dah thlak lomi hna usih. Mikhi khi kan tuah khawh si ahcun a za tuk. Mi nih zeitindah a kan hmuh timi khi a biapimi si lo. Mi nih zeitindah a kan ruah ve hnga timi khi a biapimi a si hrimhrim lo. Bawipa nih zeitindah a kan ruah hnga timi khi a biapimi si. Bawipa nawl kan ngai maw ngai lo ti khi a biapimi si. Va kal u, zultu kha mi vialte ka zultu va ser hna u a kan ti. Bawipa nawl kan ngai maw ngai lo timi khi a biapimi si. Pathian hmai kan dir te tikah hin makha nu makha pa nih zeitindah an ruah timi ah khan Bawipa nih bia kan ceih te lo. Kan fialmi kha na tuah maw? Kan fialmi kha na tuah maw? Mah kha Bawipa nih a kan hal te dingmi si la. Cucaah cun Khrihfabu hna tuzan caan ah thlarau zawn ruahnak taktak he tuzan caan ah hin ka chimmi bia si. Kan dam ko a si ahcun kumvui ahcun dawngkhat nih nu le va rian kan ṭuan ko si ahcun missionary pakhat te cu zei kan ti hna thlau khawh i zuam hna usih. Khi ka hmun ka va phak ah khi Mawun te khua hna cu khi khuachia biami an si. An pi le an pu hna an bia hna. Zumlotu an hei tam taksa lei khin ka zaang an fah pinah khin Jesuh Khrih an ngeih lomi ka ruah ah khin ka zaangfah hna a zual cu kap hnih hoih khin ka zaangfak hna. Taksa lei ka ruah hna ah ka zaang an fak tuk. Siangkainak hmanh an ngei lo, hnipuan hraih awk hmanh an ngei lo, ei le din awk hmanh an ngei lo. Kan va tlun hna hin an lungre a theih tuk ning khuaruahhar a si. An ar ngeihchun te kha kan thah. Awlok chongva sa au an um. Rianṭuannak an ngei lo. Dum te an tuah le cu dum te cu ai cawm pengmi an si. Sian tapung pawl nih hnahnawhnak an pek hna. Kawlram tapung nih hnahnawhnak an pek hna. Sianram hna cu tapung an tam biknak ram a si ti si. Cu hna lak i khua a va sami minung Pathian muisam keng sermi Bawipa nih a dawt vemi hna nangmah le keimah bantuk tein cu bantuk hna nih Jesuh Khrih an ngeih ve nakhnga dingah na chawva kalter ve. Cu bantuk hna lakah cun tuzan caan ah hin thlaici tu ve dingah Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi kanmah ca lawngah a si bal lo. Bawipa ram kauhnak caah hman ṭhan ding le midang hrawmh ṭhan ding caah an si. Ka va nolh ṭhan ta lai. Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak vialte hi kanmah pumpak ca lawngah zeitik hmanh ah a si bal lo. Bawipa sunparnak caah, Bawipa ram kauhnak caah hmang ṭhan ding in le midang va hrawmh ṭhan ding in Bawipa nih a kan pekmi lawngte a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kan inn le kan lo, kan chawva, kan mawṭaw, hi kan ngeihmi thil vialte hi amah caah hmang ṭhan ding le midang va hrawmh ṭhan ding ah Bawipa nih dawh a kan pekmi si cu. A kan pekmi khi kanmah lawng in i lak i nuamchur in khuasak i mah zawn ruahnak lawng in ṭhutdirpi ding hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi a si lo. Cucaah cun na ngeihmi thil Bawipa Bawipa ram kauhnak caah hman ṭhan ding, bawi midang hrawmh ṭhan ding kha Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cun Israel miphun kong he tahchunh ah van lak ṭhan ka duhmi cu Israel miphun he Paul nih Korin chungah nan i dohchih awk a si a kan ti i kan siathur nih a kan chimh lengmang mi kha si. Le Israel miphun khi Khrihfa nun he khin tahchunh awk a ṭhami an si. Khrihfa Israel mi pawl an tuanbia khi Khrihfa nun he ai khat tukmi khi tahchunh awk zongah a tlakmi cun zohchunh awk zongah a tlak taktakmi kha si. So Israel miphun pawl kha Pathian nih an pa Abraham hmang in a kawhmi hna an si. Kanaan ram bia kan kamhmi ram ah na kal lai. Cuka cu cawhnuk le khuailati luannak ram a si. Cuka ram ah cun na va kal la a ti. I Abraham a tefa pawl kha an va kal taktak. Kanaan ram cawhnuk le khuailati a luannak hmun ah an va kal taktak. Asinatein mahka khuailati le cawhnuk a luannak ram ah va um i nuamchur ngai in anmah lawng vai nuamh i khua va sak ding kha Bawipa nih a timhpiakmi hna a si lo. Bawipa nih timhpiakmi hna cu cawhnuk le khuailati luannak ram ah nan lut lai, ka nawl nan ngai lai, kan cawnpiakmi hna bia hi ṭha tein nan zulh lai, ka phung bia hnu le nan chit lai lo, nan hlaw lai lo. Cun keimah lawnglawng hi Yahweh Pathian ka si i keimah lawnglawng hi nan ka biak lai i nanmah kan thimmi Israel miphun hna hmang hin vawleicung khuazakip ah ka min ka liannganter lai, ka sunparnak ka langhter lai ti kha Bawipa nih a tinhmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu bantuk cu zumtu hna kannih zong ai khat bakmi si. Pathian nih thluachuahnak a kan pek tikah hin kanmah ca lawngah lungdiriam tak in hman i din ei i nuamh ngai in um khi Bawipa nih a kan tinhpiakmi si loin Pathian sinah kan hmuhmi vialte hi a min sunparnak dingah a pen a ram kauhnak ding caah midang santlai lo tete va hrawmh ṭhan dingah Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak lawng te hi an si ti kha hika zawn hin van chim ta ka duhmi si. Cun atu Cathiang kan relmi chungah van lut hna usih law Cathiang nih a kan timi cu nanmah le nanmah i hleng hna u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko la ti. Ka van chim cang bantuk khan Paul nih zumtu hna kan nun lo rianṭuantu he a tahchunhnak a kan lakpiakmi si. A contract kan chim si ahcun taksa duhnak le thlarau duhnak kha kan chimhmi si. Taksa duhnak lo ah na tuh si ahcun taksa duhnak lo in na tuhmi thlaici kha na zun lai ti. Thlarau lo ah nan tuh si ahcun thlarau lo in na tuhmi thlaici kha na zun lai ti kha Paul nih a contract chung i a kan cawnpiakmi cu si. Sihmanhsehlaw mah kha pinlei ah zeidah hi nih hin a kan cawnpiak rihmi si cun kan i nunpi khawh rihmi, kan i lak khawh rihmi a si ti si ahcun missionary rianṭuannak, Bawipa ram kauhternak zongah khan kan hman khawh rih ṭhiamṭhiam. Missionary thla hi thlarau nih a duhmi lo ah thlaici tu he ai khatmi si ka. Missionary kan thlahmi thlarau tlau tlaih hi thlarau lo ah kan tuhmi cu si ko. Khoika zawn dah thlaici na tuh? Khoika zawn dah thlaici ka tuh? So atu cu biahalnak in ka van kan van kal ṭhan nak i thawngṭha ka chim ding ka ca ka ṭial tikah khin mi nih khi zeitluk dah khua ka an rawh khawh la timi khi kai zuam ngai tawnmi khi si le tu cu thawngṭha ka chim le vei ah biahalnak ka van kal ṭhan nak zeidah Bawipa caah na tuhmi si kha the what mu zeidah Bawipa caah na tuhmi si Khoika zawn ah dah na tuh? Zeidah Bawipa ca na tuhmi si? Khoika ca khoika ah dah Bawipa ca na tuh? Na chawva, na caan, na fimnak, na thiamnak, Bawipa sin na hmuhmi vialte, hi vialte khoika zawn ah dah na tuh ṭhan? Mah cu biahalnak cu van i hal cio hna usih tiah kan sawm hna. Nu le pa caah siseh, zeidah na fanu le na fapa caah na tuhmi si? Nulepa nih kan fanu le kan fapa ca hin zeidah kan tuhpiakmi hna si? Nulepa kan thih tikah kan fanu kan fapa hna nih zeidah rak zun te hna seh tiah thlaici kan tuhpiak tami hna si? Mah cucu biahal awk a tlak taktakmi si. Na tuh bang na zun la kan ti tikah khin ṭhatlonak kap lei, negative lei hoih khin lak sual khi a fawite. Kap hnih in lak khawhmi si. Thil ṭha kan tuh a si ahcun thil ṭha bak kha kan zun ve. Thlarau lo ah kan tuh si ahcun thluachuahnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak kha vialte kha kan hmuhmi si. Cu ve bantuk cun ṭhatlonak kan tuh si ahcun, sualnak kan tuh si ahcun kha bantuk thlaici ṭhiamṭhiam kha kan zun vemi a si. Cucaah cun nulepa ca zongah biahal awk a tlak bak tiah ka ruahmi cu nulepa nih kan nun kan dam lio ah hin kan fanu le kan fapa caah zei bantuk thlaici dah kan tuhpiak hna i nulepa nikhat caan khatkhat i kan thih te tikah kan fanu kan fapa hna nih zei bantuk thlaici kan rak tuhpiakmi hna kha dah an rak zun te la ti hi si. Atu na tuhmi te kha na fanu le na fapa nih an rak zun te ko la. An rak zun hrimhrim la. Pumkhawm a huammi na si si ahcun na fanu le na fapa cu pumkhawm an van huam ve hrimhrim te la ti cu zakhat ah zakhat chim khawh a si lo hmanh ah zakhat ah 70 80 cu chim khawh bak se Bawipa min thangṭha ko seh. Ni nih missionary rianṭuannak ah nai pumpek i thlarau zawnruahnak na ngeih i na ngeihmi chawva le na ca na sining vialte kha a lak in si loin Bawipa sunparnak ca le midang harsami ca i nai pumpek na pekchanh a si ahcun na fanu na fapa nih cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cu an rak tuh te ko lai, an rak zun te ko lai. Na nun lio ah na tuhmi thlaici nangmah nih na zun pinah khin na fanu le na fapa zong nih an rak zun ṭhan te lai. Cucu zeitluk in dah kan tuhmi hi a biapitmi si. Kan hmur le kan kaan a chuakmi zong a lak in zeitik hmanh rak kir ṭhan lo. Kan tuh ning tein a zun kan zun ṭhan lengmang mi si. A biapi tukmi hi Paul nih a kan cawnpiakmi hi. Kha Khrihfabu ca kan kal hna usih. Zeidah Khrihfabu nih Sunday school kan fale ca kan tuhpiakmi hna a si? Zeidah kan chiahtak hna? Zeidah kan thih tikah an rak zun te dingmi a si lai? Zei bantuk kan tuahmi khi dah kan fa kan naule nih kan thih tikah an rak pehzulh te dingmi a si la? Kan dihlak hika cun kan dam chung cu kan i pum peng ko la, kan kan um peng la. Jesuh Khrih a rat ṭhan tiang hi Khrihfabu nih rian ṭuan la. Sihmanhsehlaw nu le pa cu taksa in a tarmi kan si, kan tha le zaang nih a tlinh ti lo caan, kan i pum khawh lo caan, kan thih caan khi um te la. Nihin ni ah kan i oihmi Sunday school kan fale pawl khi pastor hna an si te la, missionary an si te la, Khrihfa upa an si te la, nu pa, mino pastor, mino hruaitu, Sunday school siasiamah, mission director, hruaitu ṭha ṭha an chuak te lai. Zeidah nihin ni ah anmah nih rak i zohchunh te ding in kan chiahpiakmi hna si? Zeidah rak pehzulh te hna seh ti kan chiahpiakmi hna si? Zei bantuk thlaici kan tuhpiakmi hna dah kan fanu le kan fapa an upat tikah an rak zun te la? Maw cucu ruah awk a tlak bakmi si. Nihin ni ah America Khrihfabu a thimi hi zei bantuk thlaici a tuhmi dah an si ti si ahcun liberal pawl dawh an si cu. Pathian biatak fek tein ai tlaih i Bawipa hmai ah a kun i Bawipa a ṭihzahmi Khrihfabu an thi bal lo. An fekfuan chinchin i Bawipa ram tu kha an kauhter chinchin. Sihmanhsehlaw Baibal ca kha hlaw i chantiluan hoih ning paoh in kal ve ai timi Baibal ca nawlngaihnak a chia lomi Khrihfabu paohpaoh kha an thi, an zor. Mah te khan an hruaitu pawl nih an rak kalpi, chan van i thleng, an naule nan van pehzulh ṭhiamṭhiam, ai thleng, chan thum chan linak ah cun an thi. An biakinn ṭhaṭha tlo ngai in meeting an rak tuah i million tampi in an rak sakmi biakinn kha night club ah ai cang, kungṭeih dawr ah ai cang. Cu bantuk dirhmun ah Laimi Khrihfabu kan phan sual ti la ti hi ka phan tukmi si. Ka phan tukmi si. Ka lungthin a kekkuai dih cikcek la. Nin nih biakinn ṭhaṭha kan cawn pawl hi cuka Khrihfabu cu Lai Khrihfabu cu ai pummi an um ti lo i an chuahtak i cu bantuk miphun nih an cawk hna. Spanish pawl nih an cawk hna, Korea pawl nih an cawk hna, Vietnam pawl nih an cawk hna timi thawng ka theih ah khan cun kei cu ka lungthin kekkuai cikcek la. Ka ṭih bikmi si. Ka cu hi Khrihfabu kan cawk tik zong ah ka mitthlam cu hi Khrihfabu ah hin ka tu le Ezra le Ezra te unau, Rebekah te unau, Amos te unau tiang nih Bawipa an rak thangṭhatnak hmun siseh ti kei ka thlacamnak si. Hika hmun an rak chuak te la le an pi le an pu an nu le an pa bantuk hin tlo ngai in Bawipa hmai ah an rak chuak lai an rak thangṭhat te la ti hi ka thlacamnak si. Keimah ka chan chung lawng kan kai pum la zarh fatin ka ra la le kai nuam la le cuticun ti ti lawng ka ruahnak si lo. Ka tu le fa ka chan tiang nih ka hmun an rak ra lai i Yahweh Pathian lawnglawng hi an bawi ah an rak ser lai i an rak biak lai, an rian an rak ṭuan lai ti hi ka thlacamnak si. Cathiang chungah van lut hna si law. Korin cakuat dal hnihnak relnak panga hme pakua pahranak zawn ah kan hmuhmi tuan dawh ka van chimmi chungah khan si. I zumhnak thawng lawnglawng in thiam coter kan si. Zumhnak thawng lawnglawng in Pathian he kan rem. Kan chap khomi um lo, kan zumh khomi um lo, sihmanhsehlaw kan tuahsernak in Bawipa nih bia kan ceih te lai. Zumhnak in khamh kan si, tuahsernak in biaceih kan si. Cucu Baibal ca cawnpiaknak si. Na tu kan nun lio i kan tuahmi thil in Bawipa nih bia kan ceih te lai. Ka cathiang kan rel lai, Korin kuat hnih dal nga relnak khua pahra. Cucaah hika hin cucaah hika kan inn i kan um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu Bawipa duhnak tuah kha a si. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio ah kannih cu kan hmuh lai ti Paul nih. Paul nih dal kuanak zawn ah kan chimhmi cu Kan nun chungah hin ti kan nun chungah hin kan nun lio ah hin zeidang vialte nakin kan duh bikmi cu Bawipa lawmhter kha a si ti. Bawipa duhnak tuah kha zeidang vialte nakin kan duh bikmi a si ee tiah Paul nih a ti. Cucaah Paul a nunnak ah kan hmuh khawhmi cu a nunnak ah hin biapi bik ah a chiahmi cu zeitluk in dah Bawipa ka lawmhter lai ti a si. Zeitluk in dah Bawipa nawl ka ngaih lai, zeitluk in dah Bawipa lung ka ton lai, zeitluk in dah Bawipa hi ai lawmh la ti hi Paul nih a nunnak ah biapi bik ah a chiahmi si. Zeiruangah dah Paul nih cucu biapi bik ah a chiah hnga? Zeiruangah dah Paul nih Bawipa lunglawmhter hi ai zuam peng nifatin te nunnak ah? Nikhat a hme pahranak zawn ah a van pehmi ah khan a phi cu kan hmuh. Nikhat caan khatkhat ah Bawipa hmai ah ka chuak te la ti kha Paul nih a theih. Cucaah cun zei bantuk thil a tuah paoh ah a buai bikmi cu Bawipa ai lawm la maw lawm la lo ti kha si. Bawipa lung ka tong la maw tong la lo ti kha Paul a buai bikmi cu si. Cuti si ah Paul nih Bawipa lungdonghter kha ai zuam bikmi si ahcun Pathian khi zei bantuk caan lio ah khin dah Bawipa khi ai lawmh Bawipa khi ai lawmh bik hnga? Cathiang chungah khin hmun tampi ah kan cawnpiak ko. Bawipa ai lawmh, Bawipa lawmhtertu, Bawipa lawmhtertu thil khi tampi zong an um ko. Asinain zei bantuk nih khin dah Bawipa khi a lawmhter bik hnga tiah na ruah? Keimah zong nih ka ruah. Luke 15 chung i kan hmuh ning ahcun Pathian ai lawmh bik lio caan cu thlarau tlau pakhat nih khamhnak a hmuh ah khin a si tiah ka ruahmi Cathiang a kan cawnpiakmi si. Thlarau tlau pakhat nih zungzal nunnak a hmuh ah khin misual pakhat nih a sualnak ai ngaichih i Bawipa sin a rak kir ah khin Bawipa ai lawmh bik lio caan cu si. Bawipa ai lawmh bik lio caan cu si. Luke 15 he pasarih cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchih a herh lomi miding 99 hna nakin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua lunglawmhnak a tam deuh a um lai ti. Thlarau tlau pakhat kan tlaih tikah khin Khrihfabu nih missionary kan ṭuan i mission kan thlah i thlarau tlau pakhat te kan tlaih tikah khin Khrihfabu lawng kan i lawm lo, a tlaitu missionary lawng an i lawm lo, a pawngkam minung hawi zong an i lawm lo, vancung tiang ah khin lawmhnak a um ee ti kha Luke 15 nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa ai lawm tuk, a mi hna kan kir, a sin kan kir ṭhan tikah khin Thlarau tlau pakhat nih zungzal nunnak a ngei i zungzal a mit ti lo dingmi hell ram in luatnak a hmuh ah khin Bawipa ai lawm tuk. Bawipa chunzan in a thangṭhattu vancung mithiang hna zong an i lawm. Lawmhnak in an khat ti vancung hmanthlak kha hika Luke chungah hin fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu lio caan ah cun dakaw Bawipa ai lawmh bik cu Khrihfabu hna Bawipa a lawmh a lunglawmhter ko hna usih. Bawipa a lawmhtertu bik thlarau tlau rianṭuannak ah hin pumpe ko hna usih. Zeidang dang kan ngeih lo zongah poi lo. Hawi dang nakin kan inn le kan lo a ṭhat lo zongah poi lo. Hawi dang nakin kan motor a ṭhat lo zongah poi lo. Hawi dang nakin lahkhah tam lo kan ei khawh lo zongah poi lo. Hawi dang nakin san kan tlaih lo zongah poi lo. Thlarau tlau tampi kan tlaih i Bawipa nawl kan ngaih si ahcun a za. Bawipa lung kan ton a si ahcun a za. Kan mit nih a hmuh khawhmi, kan mit nih a tawk khawhmi thil hna hi pakhat hmanh an hmun lai lo. A hmun zungzal dingmi thil le vancung khua Pathian hmai kan dir tik tiang a hmun dingmi le kan i chim te dingmi cu kan nun kan dam lio ah thlarau tlau pa zeizat dah Pathian sinah na kirpi ka kirpi timi hi si. Khrihfabu nih pa zeizat dah thlarau tlau Pathian sinah kan kirpi timi hi kan i chim te dingmi cu si. Cucaah cun cucu kan lungthin chungah fakpi in Bawipa nih rian kan ṭuan sehlaw inn kan lawi cu thlacamnak tein nu le pa zong hi ngeih khawh rak i zuam u. Chungkhar pumhnak tete nan ngeih tuk zongah discussion hna rak ngei u law kan chungkhar tein zeitin missionary tal kan ṭuan kho hnga maw tiah khi discussion rak tuah u law 2020 chungah hin cun Khrihfabu chung i nu le va rianṭuanmi, ngandam komi, Bawipa nih thluachuah kan pekmi, kan chaw le kan va, kan si khawh ning cio in missionary tampi in thlah hna u sih law ti hi tuzan ka thlacamnak i ka saduhthah ngan bikmi a si ti kha hika hin kan chim ta ka duhmi si. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Thla kan cam ta la. Maw Bawipa, na cungah kan i lawm tuk, na min thangṭhatnak um ko seh. Sunpar lianngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Maw Bawipa, kannih cu nangmah loin santlaihnak kan ngei lo. Nangmah loin kannih cu thlarau lei ah a thimi kan si, a tlaumi tuu bantuk kan si. Hi vawlei sual ṭhawnnak tang i ummi Satan pa nih kan mit a kan cawttermi kan si. Lungthin a hakmi kan si, Bawipa Pathian. Sihmanhsehlaw Bawipa, na velngeihnak thawngin Jesuh Khrih ah nunnak thar na kan pek. Jesuh Khrih ah Bawipa na kan ser ṭhanmi kan si. Bawipa, ser ṭhan sawsawhmi lawng kan si lo. Na rian ṭuantu ding, na pennak, na ram a kauhtertu dingah, thil lianngan tuahtu dingah Bawipa na kan sermi le na kan thimmi kan si. Maw Bawipa Pathian, cu he pehtlai in tuzan ah kannih zong Bawipa santlai lo tete si hmanh usih law, Bawipa Pathian, na rian kan ṭuannak ah ai pumpemi le thlarau tlau zawn ruahnak he na kan pekmi thluachuah vialte hi Bawipa, nangmah na kan ram kauhnak ca i a hmang kho ṭhanmi kan si nakhnga le Bawipa na kan pekmi thluachuahnak vialte hna hi midang a hrawmh ṭhan khomi kan si khawh nakhnga dingah Bawipa, tuzan kan chimmi na bia hi nangmah nih thar rak kan chuahpiak ṭhan. Bawipa, minung lei kap in kan tuah khawhmi zeidang um lo. Hi pin lei ah Bawipa mi lungthin ah bia a chimtu, bia a ruahtu Bawipa nangmah na si ko ti na sinah thla kan cam. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Na fa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan caan kan donghnak kan phan ko cang. Atu cu kan zapi te kan dir lai i hla 192 kha kan sak.